begréissen iech dann hei zu enger weiderer Ronn an eisem Showdown Final Event. Top 4 hu mer elo déi hei spillt. Mir hunn den nächste Match an Losers Ronn 3, dat ass Soju Ramune géint The Leaking Brains. Bäi mir ass elo de Kuroy och. Jo, salut. Dat mat wäert kommentéieren. Mir hate elo lescht Kéier d'TLB gesinn, déi sech do konnten duerchspillen. An jo, elo entscheet sech ebe ween kënnt op déi vläit ondankbar véierte Plaz vun dësem Turnéier a ween huet nach eng Chance fir sech an der Losers Ronn 3 herno virun ze maachen, fir d'Losers Final eventuell ze spillen. TLB mam Amoki Bees, Lyon an de Kisha dee matspillt an op der aner Säit de Kuroy deen hei da säin eegene Match wäert matkommentéieren, de Sora an Loris Raptor. Genau. Also fir dech och eng Kéier méi eppes méi Spezielles. Jo, ech wollt elo grad soen, also vill méi speziell, natierlech muss ech lo mech selwer do um Feld kommentéieren. Jo, eng Analys, eng Videosanalys ze man vun engem Match deen ee selwer gespillt huet, hëlleft ëmmer. Also fir Leit déi nach ëmmer sech froen, wéi kann ee besser ginn, kuckt är eege Replays un, da gesitt och är eege Feeler. An dësem Fall kommentéiere mer dat Ganzt awer, an ech probéieren dat elo mol esou ze kommentéieren, als géife mer nach net wësse wéi et ausgeet. Voilà, an ech mengen mir kucke elo am Match hei, also et gëtt schonn schéinen Ofklatsch vu béiden Ekippe, se probéieren hei schonn erauszefannen wou se dru sinn. Béid Ekippe kenne sech scho vum Turnéier vun de 4 Qualifiers. D'Sergio Ramone kann natierlech soen, Dir sidd effektiv, ech mengen et war den drëtte Qualifier eréischt dobäi Genau. zoukomm, hutt do zwee staark Qualifier gespillt an dat gesäit een och hei direkt mat deem Playthrough vum Sora. Enken Opbau hei, do hues du jo am Fong deng Aarbecht op der Säit. Mhm. Een Double Commit, een Double Commit derbäi, de Leaking Brains op der rietser Säit, do wou se zu zweet dech net gebännegt kréien an de Sora muss dann an der Mëtt einfach eran schloen an den éischte Gol ass gefall. Jo, ok, da fänke mer elo mol un mam zweete Gol anscheinend. Ok, jo, Jojo Ramonet mol direkt e staarken Ugrëff, och wann ee gesinn huet, datt am Ufank TLB e puer Schëss hat, goufen awer alleguer ofgewiert an da sti mer schonn 2, 0. Do war natierlech vun de Leaking Brains een onglécklechen Ballstëpp, deen iech do zu Juramone zu Gonschte komm ass. Kann natierlech soen, d'Leaking Brains, vläit um Pabeier si se elo e bëssen hannert iech, mee an engem Turnéier soll een ni do natierlech elo ganz vill Chance bei iech op der Säit vu Juramone. Ech géif d'Leaking Brains awer och net hei ofschneiden. Si sinn net ouni Grond an d'Top 4 elo komm, si hunn sech hei staark duerchgeboxt an och wärend deenen 3 respektiv 4 Qualifiers, wou si mat dobäi waren, sech gutt virun entwéckelt. A wann ee weess, si hu jo de ganzen Opbau misse rëm nei maachen vun der Ekipp, staark Turnéier hei och gespillt generell. Sou, de Sora elo um Ball a schéisst direkt rëm an de Goal. Schlecht verteidegt hei vun TLB. Schoss vum Kuroy do op de Ceiling an Kisha wiert dat natierlech of, geet awer an d'Hänn vum Sora. Do war den zweetleschten Ofprall bëssen ze onglécklech fir d'Leaking Brains, déi Dir do Sojo Ramoni direkt konnten unwennen an deem da schonn 3, 0 hei maachen no zwou Minutte quasi déi gespillt sinn. Wéi soll ech soen, mir hunn de leschte Match kommentéiert, do war et ëmgedréint, do war de Leaking Brains 3, 0 vir. Hei ass elo, muss de Leaking Brains weisen, wéi se spillen, wa se 3, 0 respektiv elo wéi de Loris Wept hei de 4, 0 drop mécht. Esou séier kann et goen an engem Turnéier. Deen ee Match bass de nach guter Dinge an hei weess de da wéi de Géigner sech virdru gefillt huet. Nächste Kickoff. Sora lo um Ball, bréngt en no vir, gëtt awer ofgewiert vum Moki B. Gutt Demo hei vum Sora, d'Defense ass fräi, Kuroi probéiert d'Pass an d'Mëtt, Loris kann se leider net unhuelen, kënnt awer enker duerch géint Moki B. Slion elo out of position. An do rëm eng Demo. An de Bump vum Kuroi op den Kisha. Sora muss lo verteidegen. Schéine Schoss hei probéiert vum Moki B. Geféierleche Wénkel. Wosst natierlech dass Sora kee Boost méi huet. Konnt dat gutt ausspillen, ass leider net duerchkomm. Backboard Clear vum Kisha op de Kuroi. Kuroi probéiert eppes a kënnt och duerch. An dat huet elo wuert. Also ech muss, et ass e bësse schwéier ze kommentéieren, et deet mer wierklech leed, mee sech selwer ze kommentéieren ass halt wierklech net einfach. De Kuroi huet sech do dann duerchgeboxt, respektiv du hues dech do duerchgeboxt. Virdrun hat mer eng ganz staark, staark Momenter vun de Leaking Blades, déi wierklech do och erëm probéiert hunn. Generell muss een awer soen, d'Leaking Blades hare am ganze Match extrem Schwieregkeeten hire Match sech bauen, einfach passend déi Schwieregkeeten hunn duerchzekommen. Se gi permanent geblockt. Och elo hei probéiere se e gudde Clear elo vum Sergio Ramone, mee direkt do déi nächsten Ugrëff an dann ass scho rëm geet an déi aner Richtung. Also Sergio Ramone huet schonn e gudde Spillopbau wat dat ugeet fir de Géigner net ze vill hei kommen ze loossen, direkt dertëscht ze goen an och dann hei gesäit een de Kichel elo probéiert et och erëm ze clearen an dem Slion de Ball quasi dohinner ze leeën op der Säit. Kënnt der eis nach eng Kéier elo ukucken am Replay. Do war bäi Sergio Ramone een deen leider net direkt drop gaangen ass. A wann ee bedenkt, dat riets an 3 Spiller stoungen, ass deen eent 5 zimlech gutt ausgefall. Direkt den nächste Schoss vu Chajura Monet. Coureuil misst. Loris geet awer un d'Mauer. Ballbesëtz ass nach ëmmer bei hinnen. TLB huet elo d'Schossméiglechkeet, ass awer ofgewiert ginn. Coureuil elo an der Loft op den Loris. Loris kritt nëmmen de Potto. Slion probéiert hei ze dribbelen, Sorak wiert awer direkt of. Si loosse lo TLB guer net méi aus hirer Këscht raus a bréngen de Ball souguer nach eng Kéier an se ran. Huet elo wierklech ären Powerplay vu Sergio Ramone gesinn. De Liquid Blitz kritt sech einfach guer net méi do befreit. Natierlech do och nach versicht en Save, mee wann den Drock esou grouss ass an och nach bei engem 5 eent wierklech hei drop gehummert gëtt, schwéier Situatioun fir de Liquid Blitz natierlech. Och elo hei direkt den Kuroi dann erëm dertëscht. Nee, An Moki B awer dann kënnt de duerch. Moki B, jo dee kënnt dann duerch, wëll wat ass do geschitt? De Kuroi eben geclear gemeet an et war awer kee weideren hannen. Do war eben scho vun iech, vu Socher Ramoni de Versuch den d'Offensiv erëm opzebauen an d'Defensiv ass do leider verluer gaangen. Sou, Kick-Off geet elo fir TLB aus. Loris kann deen awer dribbelen. Hëlt en an d'Loft iwwert d'Spiller vun TLB, ass elo duerch, huet awer kee Boost méi. Kisha gutt gesinn, Boost vum Loris fortgeholl. Lo de Moki B, gëtt ofgewiert vum Sora. Kisha schéisst en no vir, Moki B spillt weiter. Schéint Passing Play hei vun TLB a och bal gutt duerchkomm. Kuroi stoung awer nach am Goal. Sou, elo de Versuch ze pinchen, e bësse lues ginn. An do de Passing Play vun Jojo Ramonet gëtt ofgewiert vum Slion. Kuroi lo um Ceiling Richtung Loris. Loris spréngt laanscht a Moki B behält rëm d'Ballkontroll. Also TLB huet sech e bësse weiderentwéckelt. Si hunn am Ufank e bëssen alles op de Goal geschoss. Elo mëttlerweil probéieren se de Ball ze fänken an en och ze kontrolléieren. Dat schéint och ze funktionéiere géint Jojo Ramonet an schéissen hei tatsächlech och nach den nächste Goal. 3 Goaler an 20 Sekonnen ass theoretesch machbar. Ob se et hikréien, dat gesi mer da lo gläich. Gutt gespillt hei och vum Kisha, de Sora do aus der Bud ze huelen. Voilà, ganz wichteg Blockage, wéi s de gesot hues. Muss effektiv soen, wa mer wëssen, se ware 4, 0 hannen, hunn se sech hei de Match nach gutt zréck, d'Moral zréck erspillt. Wéi s de elo grad och gesot hues, si probéiere mam Ball mol elo eppes méi ze maachen, en an hiren eegenen Hänn ze halen. Hei natierlech elo och nach de 4, 6 geschoss. Kann sech natierlech d'Fro stellen, huet Dir Sergio Remoni elo e bësse schonn de Match ofgeschriwwe gehat? Mee wann ech awer hei esou kucken, et waren och bei Sergio Ramoni e puer Kommunikatiounsproblemer dee Moment, kanns de bei engem 5, 1, 5, 2 Moment der erlabe vläit. Mee hei ass definitiv de Punkt, wou d'Leaking Brains awer nach kann eng Kéier Moral Punkt, soll ech soen, Moral tanke Moralesch, kann. jo genau. Also wéi gesot, normales léiss de däi Géigner zerstéiert an Game 2 goen. Wann se e Goal schéissen, dat ass dann ëmmer Motivatioun och fir eis. Also wa mir dann mol eng Kéier 3, 0 hanne sinn an e Goal schéissen, dann ass ëmmer nach Hoffnung do. An do ass den 1, 0 fir Jojo Ramonet. De Leaking Brains hat wierklech Krämpes an de Match hei eranzefannen, hunn sech awer elo am leschten, an der leschter Hallschent gutt zeréckerkämpft. Sojo Ramoni konnt jo effektiv awer hei e bësse raushuelen aus dem Ganzen an awer mat engem 4, 6 hei am Spill um Plaz fir nach virun ze kommen, fir dat een nach kann an d'Top 3 rutschen, ass nach alles méiglech. Si hunn sech fonnt, d'Leaking Brains, an wa Sojo Ramone e puer Feeler mécht, kann dat do ganz, ganz krilleg ginn. Genau, sou gesinn ech dat och. Also TLB mécht sech gutt. An der éischter Halschent vum Match waren se nach net sou ganz derbäi. Muss een natierlech sou wéi d'éischt säi Géigner analyséieren, ier een halt och eppes dogéint ënnerhuele kann. Hu d'Strategie vu Chojoranmune gutt gelies an mat de Ballbesëtzer definitiv e bëssen e Schlusstréch ënnert där, ënnert deem Ugrëff gesat. An elo kucke mer mol ob TLB dat kann an Game 2 ëmwandelen an en Win. Sou, Kickoff ass Loris Raptor an den Sly, nee ass Slyen, jo. Voilà, Slyen Gewënnt och de direkt do Kickoff. sech. Kuroi passt no vir, schéisst op Backboard, Sora ass schonn an der Loft, Slyen awer gutt ofgewiert hei vum Backboard. An do kënnt de Schoss, éischte Versuch, Sora wiert of. Moki B kann de Ball an seng Kontroll bréngen, Kuroi ass awer do fir de Ball nees ze stoppen. Loris misst de Ball, kritt kenge Pass hin. An do ass de Ball erëm Richtung Sojoramune gaang an geet souguer ran. Schéi Pass do vum Moki B op Slyon. Slyon huet quasi gefaked a Moki B setzt en dann zu Enn. Voilà, hei huet een dann e ganz aneren Ufank hei gesi vun deem Match, déi éischt 30 Sekonnen. An se bréngen et elo fäerdeg, de Leaking Brains fir Sojo Ramone do an d'Selbstzweifel e bëssen ze bréngen. Direkt vum Kick-Off un gutt dogéint gehal, direkt Drock gemeet. Mir hu quasi hei e Wiessel vun de béiden Teams, wat d'Offensiv ugeet, elo am Ufank gesinn. Kann sech natierlech d'Fro stellen, huet Sergio Ramoni do elo probéiert fir e bësse mol si kommen ze loossen? Oh, do onglécklech vum Coureuil an de Poteau. Ganz onglécklech Situatioun, dat wär elo bal en Detail gewiescht. Mee virdrun hat de Leaking Boys och sou Situatiounen, da soll et och net ëmgedréint sinn, dat eng Kéier de Pechmoment bei enger Ekipp do ass. Sion probéiert hei iergstwéi ze blocken, geléngt awer net sou. Elo muss de Kicher och do oppassen an der Loft, dat ass scho geféierlech dat do, wann s de gesäis, dat Sergio Ramone schonn erëm do prett steet an direkt stéiere geet. Sou, Loris huet elo d'Chance de Ball ze kontrolléieren, schéisst awer op de Moki B. Moki B, Long Shot no vir. TLB kann natierlech elo op Zäit spillen, wat méi Zäit vergeet, wat besser. Mee Jojo Ramone ass erëm am Ugrëff a kritt de Ball och duerch an Sora mécht souguer. Schéi gewaart hei vu Sora, Gedold gehat an op dem Kuroi säin Pass natierlech gewaart. Natierlech e bëssen onglécklech do, ech mengen et war de Sly, wann ech do richteg gesinn hunn, deen de Ball do him virgeluecht huet. Hätt och kënnen déi aner Richtung verteidegt ginn, erausgespillt ginn. Dat ass dann erëm e Feeler, dee kasséiers de haart, dee bestrofs, dat gëtt eng haart Bestrofung, andeems deen deen fält. An domat ass hir Kontroll momentan erëm fort, déi se elo awer zwou Minutte laang quasi konnten halen. Hei erëm onglécklech an de Potto vum Loris, do huet de Wénkel net ganz gestëmmt. Sora ofgeblockt. Keisha elo erëm um Ball. Si probéieren erëm ze dribbelen, kréien souguer de laanscht de Kuroi. An do ass d'Méiglechkeet gewiescht. Sora huet de Goal zougemeet a gekliert. Oh, Mokibi fléckt do onglécklech laanscht. Dat wor net gutt. Do war dann och e Kommunikatiounsproblem bei TLB, well am Fong hat de Slion do alles am Grëff. Mokibi huet awer gemengt, e misst un de Ball goen an och nach kee Boost hunn. Voilà, hei an der Losers Ronn 3, dat do ass en däitlechen Double Commit, kann ee soen, als déi Zéiner op de Ball ginn. D'Situatioun war am Fong geléist, mee wann een da sou och nach laanscht spréngt, da kritt Sojo Ramone eben de Virdeel. Se gesinn et, et ass keen aneren do, mir kënnen elo hei drop goen an en 2-1 wierklech och nach schéissen. Sou, elo de Versuch vum Sora, geet net ran. Schéine Pass an d'Mëtt, ass keen do. Kuroi probéiert nach drun ze kommen, kënnt souguer drun mat engem Backwards Schoss. An TLB huet elo erëm de Problem, se kréien de Ball do einfach net méi raus de Moment. Direkt geet et scho erëm an hir Richtung hei, wéi mer et jo gesinn. Mookie B och do de Loft erëm probéiert, ass awer dës Kéier besser ausgaangen. Et ginn direkt hei op déi lénks Säit vum Terrain och. An do open Goal bei Schugerammen. Momentan just hei an der Defense. Sou, Kuroi misst. Loris kann deen awer ofwieren. Kisha rëm um Ball, probéiert d'Pass duerchzekréien. Loris kann awer ofwieren. Demo vum Kuroi op Kisha. An do ass de One v One géint de Kisha. A Mokibi, schéin Demo. Demos kommen ganz schlau gespillt vu béid Ekippen de Moment. Mee de Ball ass ni richteg an op der Plaz wou een en dann wëll hunn. Sou, elo de Versuch vum Zoran enker ze schéissen, geet schéin héich rop an et ass och keen am Goal bei TLB. Ganz battere Moment fir de Leaking Brains, hat wierklech elo erëm an der Offensiv eppes hikrut. An do war och nach eng Zerstéierung, hunn ech elo gesinn. Ech mengen dat war ee vun Sojo Ramone, deen zerstéiert ginn ass. Mee duerch déi Zerstéierung ass einfach dann eng oppe Bud entstanen an dann ass 3 eent gefall an et ass quasi nach just eng an eng hallef Minutt geschwënn ze spillen. Genau. Sou, elo schéine Versuch vum Slyon hei op Backboard. Kann ee vun senge Mates en unhuelen? Nee, Sura saved en. Behält elo d'Kontroll op der Mauer, schéckt d'Coureur erëm zeréck an d'Defense. Loris probéiert de Schoss, geet géint de Potto. An do ass erëm den oppene Goal. Schéi gesaved vum Kisha hei. D'Coureur probéiert d'Mëtt ze fannen, ass awer net do. Sora mécht weider. Do d'Passing Place ass bei Jojo Ramone de Moment op voll Touren. An Kisha verléiert schon nees de Ball un de Kuroi, deen an d'Mëtt passt an och net kann de Finisher fannen. Jo, den Drock ass lo staark, awer TLB wiert sech gutt. TLB mauert zou an do gëtt och bëssen d'Genauegkeet. An do ass den Double Tap. Voilà. Schéi geschoss vum TLB Moki B. belount sech, jo. Wat gesi mer dëse Match? Sergio Ramone huet, ech mengen, 3 oder 4 Situatioune gehat, wou einfach déi Genauegkeet net do war. An duerch déi 3, 4 Problemer, déi se elo haten, ass et wierklech en 2, 3 erëm hei. TLB do komplett zougemauert an direkt no vir et gesicht an dann en Double Tap, wéi s de gesot hues, an den 2, 3 ass gefall. Sou, Pre-Jump vum Coroy, konnt de Ball readen. Pass vum Loris op de Coroy, dat ass natierlech e genialt Spill, staark. Leider hat Coroy kee Boost. Loris kann awer finishen duerch e battere Clear vum Mokibe. Ja, Front Post nimools spillen. Zu 70 Prozent gëtt dat en eegene Goal, dat ass duerch eng Statistik erauskomm. Also wann der Front Post steet an dir hutt en Arméit hannert Iech, da loosst léiwer deen dru goen an dir rotéiert einfach erëm zréck oder raus. Nach 30 Sekonne gläich hei ze spillen, TLB erëm mat der schwéierer Situatioun, se mussen nach zwee Goaler op d'mannst ophuelen. An se wëssen, wann se dat hei elo verléieren, dann eng Best of Five Serie hei, gëtt et eekleg. Do och elo erëm d'Ongenauegkeet vum Coroy war Keen dës Kéier. Zilwaasser gedronk. Also dëse Match, ech um Pabeier hu mer elo warscheinlech hei e 4, 2, elo vläit nach en gutt 5, 5, 2 2, fält deen, nach, wann een jo. dovunner schwätzt. Du has eppes dogéint, dat ech de 4, 2 hei äusseren. Mee jo, mir hunn dann elo 5, 2 hei genau on point. Et muss een awer zouginn, wann TL, wann Sergio Ramoni elo e bësse méi Genauegkeet nach am Spill gewiss hätt, dann hätt et hei méi oft gerabbelt. Op der aner Säit, TLB huet awer hiert Bescht ginn an gutt momenterweis zougemauert. Genau, also wéi gesot, am Ufank hat TLP seng Chancen ausgenotzt, gouf awer da ganz schnell erëm an den eegene Käfeg zréckgedrängt. A koum do och net méi wierklech raus. Wonnerbart Passing Play vun Shoujo Ramune, mee och Moki B mat senger Double Tap an sou hate schéin Aktiounen. Sou, Game 3, et ass natierlech nach näischt verluer, TLB kann elo ëmmer nach 3 Spiller um Stéck gewannen a mol kucken wéi et elo weider geet. Kënne se 3 Matcher elo um Stéck gewannen oder ass dat elo hir lescht Partie hei am Showdown Event vun 2020 respektiv 2021? Muss ee wierklech soen, TLB als eng vun zwou Ekippen ëmmer dobäi gewiescht. Musse elo weisen, wat se nach kënnen, fir am Turnéier mat dran ze bleiwen. An awer denken ech, och wa se elo Véierten hei sollte ginn, se hunn hir Bescht gemeet. Sou, Keisha cleart elo, Sora ass awer do fir opzehuelen. Et héiert ee schonn Coureur am Hannergrond, spréngt awer net. Moki B konnt ofwieren, Loris nach guer net um Feld gewiescht, kënnt awer elo an Aktioun. Long Clear Richtung blot Feld, gëtt awer ofgewiert vum Slion. Sora hëlt rëm de Ball. Also de Moment e bësse sou Ping-Pong natierlech. TLB spillt natierlech elo vill méi virsichteg. Ech meng si däerfe sech kee Feeler méi erlaben. An Jojo Ramone spillt dat warscheinlech e bësse méi gechillt, vue que dass se jo schonn zwou Partië gewonn hunn an nëmmen nach ee Win brauche fir hei weiderzekommen. Géif elo e Spill gedroppt ginn, wär dat emol nach net sou schlëmm. Vläicht eng falsch Hoffnung fir TLB. Sou, lo geet et weider. Éischt Demo ass geschitt. D'Keisha huet sech do de Loris Raptor gezunn. Gudden a wichtege Clearle vu Sergio Ramoni dohannen. Et gesäit ee wierklech béid, also déi eng Säit Sergio Ramoni, déi kënne lo bësse raushuelen. Déi soen sech och elo hei, lauschtert TLB, dir musst de Match maachen an jo, de Sora huet eppes dogéint Schéi a Réckpass op mécht de direkt Loris, 1-0 drop. geet Jo. op Curoy an jo, do gesäit ee rëm dat wonnerbart Passpill. Loris zu Curoy, Curoy an d'Mëtt an Sora ass do. Ech mengen et ass de Mokibelo gewiescht, dee dohannen einfach geckeg gespillt ginn ass. Wollt fir d'éischt op déi lénks Säit siche goen an da gemierkt, dee Pass kënnt awer besser un an war dunn einfach lost. An da geschitt eben duerch dee Feeler den éischte Gol hei, den 1, 0 fir Sergio Ramone an de Leaking Brains elo wierklech quasi un d'Mauer gespillt. Sou, Mokibe elo leider laanscht gesprong. Huet natierlech weider gespillt ouni Boost fir e bësse fir Verwirrung bei Choujeramen ze stiften. Sou, d'Kuroi probéiert sech um Double Tap. Net laanscht, passt awer an de Sora ran, awer Mokibe ass do an de Loris schéisst. Jo, do ware schonn zwee Spiller bei TLB an der Loft, dat heescht et huet nëmmen nach een mat zwee Spiller ze dinn krut. Do war den Ausglach dann direkt gebrach. Voilà. Deen 2, 0 do lung an der Loft. Si hunn et erëm probéiert zouzemaueren, ginn natierlech hei Richtung hiren eegene Goal just momentan gespillt a kréien et elo wierklech schwiereg. Och hei elo erëm, ja, d'Defense huet net gutt ausgesinn, mengen ech, wa mer dat do eis nach eng Kéier ukucken. Ja, staarke Kickoff hei an Mokibi kann näischt mam Ball ufänken. A Coureuil schläicht sech do natierlech Richtung hire Post. Ech mécht en och dran. Wann s de natierlech elo duerch e Kickoff nach en 3, 0 kasséiert kriss, dann ass d'Moral zimmlech am Keller, wat dat ugeet. Elo natierlech, TLB probéiert sech awer nach gutt zréckzeverkafen hei an eventuell, wéi mer et jo am Ufank vum éischte Match gesinn hunn, respektiv zum Schluss vum éischte Match, se sinn och capabel an enger kuerzer Zäit 3 bis 4 Goler awer ze schéissen. Mee da muss awer villes hei elo changéieren. Sou, Chance fir TLB. Gëtt awer erëm ofgewiert an Loris probéiert den nächsten Ugrëff. An do ass de 4, 0. Jo, mir sinn quasi bal an der Halschent vum Spill. 4 Goler si machbar. Mussen natierlech elo nëmmen och vun der anerer Säit kommen. Mee do funktionéiert de Moment an der Defense net wierklech eppes. Kucke wat den nächste Kickoff bréngt. Schonn nees de gewonnene Kickoff fir Jojo Ramonet an de Versuch op de Gol ze schéissen. Roy kontrolléiert de Ball, probéiert deen an d'Mëtt ze bréngen, kann awer näischt man. Sora souguer mat engem, jo, Save fir TLB an TLB setzt deen net eran. Dat war d'Chance. Éischte Feeler net genotzt. Deen hätten se elo wierklech misse maachen, fir de Match emol ëmzedréinen. Elo si se scho rëm hei an der eegener Hallschent, wou se mussen zoumaueren. Wann natierlech dat do net klappt, dann gëtt leeft d'Zäit da komplett fort. Hei elo och elo Sora bal am Alleingang hien do erageschoss. Loris Méchel-Leiter, Dat huet elo e bëssen ausgesinn, als géif en nach eng Kéier saven, mee en huet en einfach nach eng Kéier dragemeet, well en net anscheinend net schnell genuch wor. Jo, 5, 0, lo gëtt et natierlech wierklech schwiereg, well ech mengen TLB kënnt net méi wierklech an d'Spill eran. Si fanne kee Wee méi raus a wa se en fannen, dann geet et net duer fir de Ball dann och wierklech ze versenken. Hei Kicher nach eng Kéier de Boost geholl, probéiert an d'Mëtt ze spillen, ass awer keen do fir unzehuelen. Kuroy sicht säi Mate an der Mëtt. Och do bei Sergio Ramonet ass natierlech elo keen Drang wierklech unzegräifen. Do spillt een natierlech elo e bësse méi op Zäit. Ech denken Sergio Ramonet ass scho mat guddem Gewësse schon an der nächster Partie. Esou wéi mer deen heie Match elo erliewen, kann sech kaum nach virstellen, dat de Lee King Wade seng Äntwert do fënnt. Se haten Momenter wou se de Match konnte selwer opbauen. Se haten och beim 0, 3 eng éischte gutt Chance fir den 1, 3 ze schéissen. Ech mengen dat ass wierklech de Schlësselmoment gewiescht, dat se déi net eragemeet hunn an doduerch gi mer dann elo hei virun. Mir ginn och schonn op en 0, 6 um Coureuil hei elo och do erëm op der Säit zu 3 einfach do ganz vir sidd der. Ech mengen net, dat dat hei nach eng Ännerung mat sech bréngt. Jo, also dat ass scho bal erofgespillt. 6 Goler an enger Minutt ze maachen, wéi gesot, ass alles méiglech, mee wann ee gesäit, wéi de Game State de Moment ass, bezweifelen ech dat, dass nach eppes geschitt. Villäicht nach deen een oder aneren Ärentreffer, mee et funktionéiert halt de Moment näischt. Moki B erëm probéiert ze clearen, ass awer keen do fir unzespillen. Jo, Kisha och lo am Ugrëff. Natierlech kann ee lo vill méi aggressiv spillen. Ech mengen, wann ee lo net ze lues den Ugrëff uspornt, da gëtt et ni eppes. Do erëm zu zwee um Frontpost Richtung Ball. Dat däerf een natierlech net man. Dat ass dat wat ech gesot hunn. Spillt net Frontpost zeréck an är Richtung. Ganz geféierlech. Slion an Moki B do natierlech out of position. Mécht natierlech do dem Sora ganz einfach dee ranzeschéissen. A lo ass wierklech de Moment fir de Leaking Brains. Du wëss, just nach 30 Sekonnen, mir mussen einfach probéieren dat hei hannert eis ze bréngen, well Sojo Ramune huet am Fong net vill misse maachen, se hu just d'Feeler elo quasi missen ausnotzen vun de Leaking Brains. Et waren der leider elo eng Partie mat dran, wéi s du et elo grad erëm gewisen hues. Se sinn do zu zwee erëm de Pass quasi, also de Ball hinne virgeluecht, Sojo Ramune. Schwéiere Moment fir de Leaking Brains. Natierlech schued, dat mer elo esou en drëtte Match hunn, dee esou däitlech ausfält. An awer, ech menge mir kënnen elo och scho soen, d'Leaking Brains brauch sech net fir de Match hei ze schummen. Se brauche sech generell net ze schumme fir eng ganz Editioun vum Showdown, wou se mat dobäi waren. Se kommen op eng gutt véierte Plaz, hu sech d'ganz Turnéier laang hei richteg fonnt. A Respekt vu menger Säit aus u si, awer och grousse Respekt u Sojo Ramoni, déi hei net ouni Grond lo an d'Top 3 erop virrutschen. Genau, mer hu lo nach 3 Ekippen am Showdown an et bleift natierlech weiderhin spannend. Gutt gespillt vun TLB, definitiv eng Ekipp déi Jojo Ramone net um Schierm hat fir um Plaz 4 ze spillen. Mir hate méi Confused Vegans um Planing, mee TLB konnt sech géint déi duerchsetzen an huet dann nach eng Kéier bewisen, dass och si definitiv d'Spill beherrsche kënnen. Jo, wéi gesot, leschte Match war e bësse méi evident, do ass net méi vill gaang, mee definitiv gutt gespillt vun TLB. Ech soe Merci fir d'Nokucken an ech denke mir sinn domat duerch. Bis demnächst. Bis dann.